յիշուած լիտուրգիան յամենայնի զոր եւ ի յետինս։ Բաժակ փրկութեան ընկալայր եւ զանուն եարն կարդացից։ Ի՞նչ պիտի տամ Աստուծոյ փոխարէն այդ բոլոր բարիքներուն, որ ինծի պարգեւեց։ Փրկութեան բաժակը պիտի խմեմ եւ Աստուծոյ անունը պիտի փառաբանեմ։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Գոհաբանական պատարագի աղօթքը, որ քահանայական օծմանս 25-րդ տարեդարձի առիթով կը մատուցանեմ, կը բարձրացնեմ ձեզի բոլորիդ հետ առ ամենաբարին Աստուած, խնդրելով իրմէ, որ նախ օրհնէ այդ հօտը, որ ինծի յանձնած է, որպէսզի ես ըլլամ բարի հովիւ եւ կարողանամ, ինչպէս որ սրբազան հայրերը իրենց ներկայացուցիչներուն բերնով արտայայտեցին, ըլլալ այդ հովիւը, որ կ'առաջնորդէ բոլոր անոնք, որ Աստուած իմ կեանքիս ուղեւորութեան ճանապարհին վրայ պիտի հանէ դէպի երկինքի արօտավայրերը։ Եւ նոյն ատեն շնորհակալութիւնս կը յայտնեմ գերաշնորհ սրբազան հայրերուն, մեր քոյր եկեղեցիներուն առաջնորդներուն, իրենց ներկայացուցիչները ղրկած ըլլալով, շնորհակալութիւն կը յայտնեմ Հայր Սուրբին եւ Տէր Հօր իրենց խօսքերուն համար, եւ նաեւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ պարոն Հիւպատոսին, որ ներկայ է մեր մէջ, եւ ձեզի բոլորիդ, որ վստահ եմ պատարագի ժամանակ ձեր աղօթքը բարձրացուցիք Աստուծոյ, խնդրելով, որ զիս իր շնորհին մէջ պահէ։ 25 տարիներ, 25 յոբելինական տարեդարձ առիթ է խղճի քննութիւն ընել։ Ինչպէս որ Յիսուս կ'ըսէ, այդ պահերէն մին է, որ մարդ իր գանձանակին մէջէն կը հանէ եւ կը զատէ հինը եւ նորը։ Շատերը այս պարագաներուն ժողովրդական ասացուածքով կ'ըսեն. «Եթէ կրկին ապրիմ, նոյն բանը կ'ընեմ»։ Ես շատ համաձայն չեմ այս խօսքին, որովհետեւ աւագը թոյլ չի տար այդ խօսքը ըսելու։ Ինծի համար, սիրելիներ, կրկին ապրիլ կը նշանակէ երկինքի արքայութեան արժանանալ։ Որովհետեւ Յիսուս Քրիստոս, ինչպէս որ Սուրբ Պօղոս կ'ըսէ, երէկ, այսօր եւ յաւիտեան նոյնն է։ Միակ փրկիչն է մարդկութեան։ Միակ առաջնորդն է, որ ղրկուեցաւ Հօր Աստուծմէ, տանելու մեզ բոլորս յաղթավայր։ Բոլորս ալ կոչուած ենք երկինքի արքայութիւնը ժառանգելու։ Ճիշդ ինչպէս որ այսօրուայ Աւետարանին մէջ կարդացինք առաջին չորս առաքեալներուն կոչումը։ Յիսուս իրենց ըսաւ միայն մէկ խօսք. «Հետեւեցէք ինծի»։ Եւ Աւետարանիչը կ'ըսէ. «Անոնք թողլով ամէն ինչ, ինչ որ ունէին, հետեւեցան»։ Քրիստոսի հետեւելու չեն կոչուած միայն կղերականները, երբ որ կոչում բառը կը գործածուի եկեղեցւոյ մէջ, կոչում բառը չէ ուղղուած միայն մեզի կղերականներուս, այլ կոչում բառը ուղղուած է նաեւ ձեզի, քրիստոնեայ աշխարհական դասին, ստանանք Սուրբ Մկրտութեան խորհուրդին միջոցաւ երեք երկնային շնորհքներն ու առաքինութիւնները՝ հաւատքի, յոյսի եւ սիրոյ։ Երբ մանուկ ենք, այդ սերմերը, որ ցանուած են մեր սրտին մէջ մկրտութեամբ, կ'աճին, եթէ մենք զանոնք մշակենք։ Եթէ մենք Աստուծոյ շնորհքին ապաւինելով կ'ապրինք այդ հաւատքն ու յոյսն ու սէրը։ Քրիստոսի յարութեան վկայ ըլլալը պարտականութիւնն է ամէն քրիստոնեայի։ Սակայն եւս առաւել մեզի, եկեղեցականներուս։ Բայց զգոյշ պէտք է ըլլանք, սիրելիներս, որ չիյնանք հպարտութեան մէջ։ Որովհետեւ Սուրբ Պօղոս շատ լաւ կ'ըսէ ընթերցուածին մէջ, որ կ'ուղղէ իր Տիմոթէոս աշակերտին, որ այս շնորհքը, որ ունինք, մեզմէ չէ։ Մեզի տրուած է ի վերուց Աստուծմէ։ Աստուած է պարգեւողը այդ ծիրանին մեզի, եթէ կ'ընդունինք այդ պարգեւը։ Եթէ մեր սիրտը կը բանանք եւ կը ձգենք, որ Աստուծոյ խօսքն ու շնորհքը հոն ցանուի եւ աճի։ Փառքն ու պատիւը մերը չէ։ Փառքն ու պատիւը Աստուծոյ է։ Չմոռնանք Յիսուսի խօսքը, որ կ'ըսէ. «Երբ կը կատարէք ինչ որ ձեր պարտականութիւնն է, դուք ձեզի ըսէք. "Անպիտան ծառաներ ենք, ըրինք այն ինչ որ պէտք է ընել"»։ Ես վրան պիտի աւելցնեմ, թէ երբեմն կը պակսինք ընելու այն ինչ որ պէտք է ընել։ Եւ հոն է, սիրելիներս, որ Աստուծոյ շնորհքը կ'աշխատի մեզմէ իւրաքանչիւրին մէջ։ Հոն է, որ մենք մեր յոյսը պէտք է դնենք Աստուծոյ վրայ եւ ոչ թէ մեր անձին վրայ։ Որովհետեւ մենք մարդ ենք, տկար արարած, ենթակայ սխալի։ Եւ եթէ մենք մեր վրայ վստահինք, կրնանք սայթաքիլ։ Բայց եթէ մեր յոյսը դնենք Աստուծոյ վրայ, որ դրիչն է ամբողջ չարիքներուն, այն ատեն քաջութիւնը կ'ունենանք ոտքի կանգնելու հակառակ անկումներուն եւ շարունակելու մեր ճամբան։ Շատեր պիտի ըսեն. "Ինչպէ՞ս կրնանք ընել ասիկա"։ Շատ պարզ է, սիրելիներս։ Սուրբ Պօղոս պատասխանը կու տայ։ Վերջին նախադասութիւնը, որ կ'ըսէ իր աշակերտին Տիմոթէոսի, եւ որ ես ընտրած եմ իմ եպիսկոպոսական օծումիս նշանաբան, կ'ըսէ. "Պահէ բարի աւանդը Սուրբ Հոգիին միջոցաւ, որ կը բնակի մեր մէջ"։ Մկրտութեամբ եւ դրոշմի խորհուրդով, երբ մկրտող քահանան կ'օծէ մկրտեալին հինգ զգայարանքները, Սուրբ Հոգիի շնորհքը, զօրութիւնն է, որ տեսանելի Միւռոնի օծութեան ազդեցութեամբ անտեսանելի կերպով կը ներգործէ մկրտուողին մէջը։ Եւ Սուրբ Հոգին է, որ Քրիստոսի յարութենէն ետք, սկսեալ Վերնատունէն, ուր 12-ը հաւաքուած էին Սուրբ Կոյս Մարիամին հետ, 2012 տարիներէ ի վեր, 13 արդէն, կը հովուէ, կ'ուղղէ եւ կ'առաջնորդէ ամբողջ քրիստոնեայ հասարակութիւնը։ Այսօր, սիրելիներ, ինծի համար առիթ է վերանորոգելու իմ ուխտերս, զոր կատարեցի 25 տարիներ առաջ Աստուծոյ Սուրբ Խորանին առջեւ։ Բայց միեւնոյն ատեն առիթ մը ըլլայ ձեզմէ իւրաքանչիւրին, որ դուք ալ վերանորոգէք ձեր մկրտութեան ուխտերը։ Երբ մանուկ էի, մկրտութեան ժամանակ կնքահայրը պատասխանեց քահանայի խօսքերուն, թէ ի՞նչ կը խնդրես. հաւատք, յոյս, սէր եւ մկրտութիւն։ Այսօր, որպէս չափահաս մարդիկ, ես որպէս եպիսկոպոս, եղբայրական քահանաներս որպէս վարդապետներ եւ քահանաներ, եւ դուք որպէս հասուն հաւատացեալ աշխարհականներ, ձեր մկրտութեան ուխտը վերանորոգեցէք։ Ապրեցէք այդ ուխտը առանց վախի, առանց ամօթի, ինչպէս որ Սուրբ Պօղոս կ'ըսէ իր աշակերտին Տիմոթէոսին։ Մի ամչնաք քրիստոնէութենէն։ Չմոռնաք Յիսուսի խօսքը, որ կ'ըսէ. «Ան որ կ'ամչնայ զիս դաւանելու մարդոց առջեւ, ես ալ պիտի ամչնամ զինք դաւանելու Հօրս առջեւ, որ երկինքն է»։ Սիրելիներս, միասին Հայր մերը, որ պիտի երգենք քիչ ետք, զայն այսօր երգենք տարբեր շեշտով։ Եւ այդ շեշտը, որ պիտի դնենք Հայր մերի մէջ, արտայայտենք մեր ամէնօրեայ կեանքին մէջ։ Աստուած պահէ, օրհնէ ձեր ընտանիքները, սրբացնէ ձեր զաւակները, որպէսզի բոլորս միասին փառաբանենք ամենասուրբ Երրորդութիւնը, Հայրը, Որդին։